ja suured tänud toetajatele ja tasakaalupanuse tegijatele, sest need meditatsioonide ja videode üleslaadimine on minule tasuline ja seda ma kõike teen sellisest missioonitundest. Just tänane teema on ka osaliselt missioon, mida ma olen siia maailma tulnud kehastama, et edastada informatsiooni, mis toimub energiamaailmas. Ja ma olen aastaid juba rääkinud tegelikult sellest, et me oleme liikunud kõrgemasse teadlikkuse tasandisse alates 2020 aasta algusest vähemalt, kus ei ole enam selliseid vanu reegleid ega süsteeme, mille järgi toimida, vaid inimene saab ja võib ise otsustada, millega ta ühineb ja mida ta enda ellu lubab ja mida ta loob enda ellu. Ja nüüd olen saanud tagasisidet sellele enda tunnetustele ja mulle tulnud informatsioonile, et kusagil 2021 aasta tõsteti globaalselt inimkond 4. dimensiooni tasandisse. Aga mitte kogu inimkond, vaid need, kes olid suutelised kaasa minema. Tol hetkel oli seda kusagil 10-12% inimestest. Ja enne seda toimus mingi 5-aastaline ettevalmistus, et inimesi tõsta sellistesse vibratsioonidesse, et neid saaks globaalselt üles tõsta 4. dimensioonilisse tasandisse. Mõned hinged, kes olid valmis ja otsustanud minna kaasa sellega, ei olnud võib-olla piisavalt puhastunud ja vanu programme mustralt lahti lasknud ja ehk siis me võisime vaadata tegelikult 2021-2022 ja ka paljud ennustajad, ka astroloogid ennustasid, et tuleb palju selliseid üksteisest eraldumisi, lahkuminekuid ja see oligi just sellepärast, et osad hinged liikusid vibratsioonides edasi, aga teised mitte ja neil tekkis omavahel siis selline lahkheli ehk enam ei vibreerinud ühes teadlikkuses, nad ei saanud üksteisest enam aru, ehk siis see on umbes niimoodi, et üks inimene oli 1. korrusel, teine 3. ja nende nii-öelda mõtted, soovid, energiad enam ei ühtinud ja toimuski eraldumine. Me elame siin maailmas tegelikult maatriksmaailmas ja maine elu, kui inimhing kehastub maisesse plaani, toimubki tegelikult sellises kinnises maatriksmaailmas. Me võime tõsta oma vibratsioone, võime vaimsuse tasandiga tegeleda, aga me ei pääse sellest maatriksist. Mis siis praegu toimub? Toimub see, et sellest maatriksist, 3D maatriksmaailmast tõstetakse kogu inimkond 4D maatriksmaailma. Ja need inimesed, kes pole valmis või need inimhinged, kes ei soovi edasi minna 4. dimensiooni, mis tegelikult iseenesest on vaheprogramm, vahekoridor õigemini 5. dimensiooni minekuks. Me võime seda kujustada ette ka nagu liivakellana, et liivakell alumine osa on siis 3D, vahepealne on 4D ja 5D on siin üleval. Kui inimene on 3D maailmas täielikult, siis on okei. Kui ta on 5D maailmas täielikult, on okei. Aga kui ta on seal vahepeal, siis tegelikult on ta igasugustes mõjuvaldades ja tunnetustest ja hoovustes ja samamoodi tuleb tal enda vanade programmide ja muude selliste süsteemidest väljalülitamisega tegeleda. Ja tegelikult need galaktilised olendid, kes inimkonda praegu aitavad, soodustavad ka seda, et inimene siis puhastuks, korrastuks ja eelkõige selliselt leebelt,
sest kui see puhastumine, korrastumine toimuks, siis hästi kiiresti siis inimese nii-öelda kehasüsteem ei peaks sellel vastu ja ta lihtsalt saab kas närviataki või insuldi või infarkti. Igal juhul ta põleb läbi. Ja kuna maakera on ka elus olend, siis ta tegi galaktilisel nõukogule, ehk siis kõigepealt võib-olla seletada seda, et kõik planeedid, mis on maakera ümber või kogu selles kosmilises süsteemis, on tegelikult kõik üks suur tervik. Nad on omavahel seotud ja kõik, mis toimub siin maakeral, mõjutab ka teisi planeete. Ja sellepärast ei saa suur galaktika ja planeetide kogum lubada, et maakera häviks. Ja tehakse kõik, et päästa maakera hukkumisest. Ja kas esimene või viimane, võib-olla üks viimane hüüatus maakera poolt oli siis 1945, siis tuumapommi lõhkemine. Enne seda ju me teame, oli sõjaperiood ja siis hakkas maakerale siia maisesse plaani sündima hästi palju siis teistest dimensioonidest, kõrgematest sagedustest valgusolendeid, kes tulid aitama siis seda planeeti energiatest tõstmisel, et maakera ei saaks hukkuda. Sest 1998, vist oli 98, oli 89, suur päiksevarjutus, kus ennustati, et maakera hukkub, toimub siis inimkonna hävitamine, sest kõik oli niivõrd madalale juba langenud inimeste mentaliteet ja kogu suhtumine elusse ja sellel olevasse. Aga seda ei toimunud, sest alates, nagu ma ütlesin, 1940-45 sündis siia maailma juurde hästi palju selliseid valgusolendeid, kes enda kiirgusega ja enda vibratsioonidega aitasid maakeral püsima jääda. Ja see ongi siis oluline, et igast üksikisikust, igast inimesest loeb väga palju. Ei ole tähtis, et sa oled mingisugune vaimne mentor või budasarnane, vaid lihtsalt, et sinu vibratsioonid ja energiad oleksid siis kõrgemal sagedusel ja sa vibreerid seda endast välja. Teiseks tulid need valgusolendid siis maa peale kehastuma, et kogeda seda suurt üleminekut, mis praegusel ajal toimub, just hetkel, praegu, viimastel aastatel ja tulevastel aastatel. 1998 seda maailma lõppu ei toimunud ja Trumvala Melkisedek oma Südames elamine raamatus kirjutab, et maiad olid väga pettunud ja läksid siis kanaldusmeditatsioonid vaatama, miks seda ei toimunud. Ja nad nägid, et kogu maakera oli ümbritsetud sellistest valgustäpikestest ja kui nad läksid lähemale, siis nad nägid, et nad olid inimesed, kes olid enda valguskehad mingil moel siis aktiveerinud, kas siis Merkaba või mingite muude tehnikatega. Ja see näitas, et tegelikult kogu see maasüsteem ei saa hävida, vaid ainult edasi liikuda. Aga mis praegu siis toimub see, et kõik need inimesed ja tasandid, mis ei vasta 4. dimensioonilisele sagedusele, need kõik tegelikult hävivad. Madal, raske, negatiivne maakera pealt nii-öelda hävitatakse, on küllaltki selline ränk sõna, aga kahjuks niimoodi on, see ei saa enam püsida. 3. dimensioonile vastavad nii inimesed kui siis piirkonnad ei saa jääda püsima 4. dimensioonile, nad lihtsalt ei mahutu sinna oma energia vibratsioonidega.
ja paraku on ka ennustatud väga palju selliseid ka looduses muutusi ja need looduses kataklüsmid, mis iganes, vulkaanipursked ja muud sellised mandrite liikumised ja veetõusud, nende ulatus, nende suurus oleneb ka just inimestest. Nendest inimestest, kes tõstavad enda teadlikkust. Nendest valgushingedest, kes on tulnud siia maisesse plaani siis aitama seda maailma üle minna. Ja enne 2021. aastat oli 5 aastat ettevalmistus, siis praegu toimub uus ettevalmistus ja inimestel on võimalik üle minna uuesti globaalselt 4. dimensiooni 2027 aastal. Aga see toimub siis, kui on vähemalt 50% inimesi selleks valmidusse jõudnud. Ja nii et põhimõtteliselt on nii, et hävineb see 3D maatriks ja asemele siis tuleb siis 4D maatriks siis teadlikkus siia maisesse plaani ja kõik, mis meid ümbritseb, kõik, milles me elame, hakkab siis olema siis selle järgi. 4. dimensioonilises tasandis ei ole enam negatiivsust, ei ole karmasid, ei ole mingeid nõiduseid, siis 4. dimensioonis on kõikidel inimestel loomuomane olla külluses igal tasandil, ka rahaliselt, sest kõik on energia, ka raha on energia. Aga samas, nagu ma ütlesin enne, et 4. dimensioon on selline vahekoridor üleminek, siis veel toimivad ka vanad mõned programmid, kui inimesel, kes on tõstetud üles uude sagedusse, on vaja nendest vabaneda. Ehk siis mingid madalad energiat on jäänud. Peale 2021. aastast arvatavasti paljud inimesed tajusid seda, et mingisugused terviseprobleemid tõusid üles, mingisugused suhteprobleemid, sellest ma juba nagu mainisin, siis võib-olla tööalased probleemid, sest 4. dimensioonis ei saa inimene teha enam seda, mis ei ole talle meeldiv. Ehk siis töö peab olema nagu hobi. Sa pead rõõmuga minema tööle, sa pead nautima seda. Kõik, mis on sinu hingele vastuoluline, see hakkab sinu elust vaikselt kaduma ja lahtuma. Ja aidatakse sellel lahustumisel ja kadumisel just sellega, et tuuakse üles neid asjaolusid, näidatakse inimesele ja siis inimene suudab nagu ise emotsionaalsel tasandil neid asju hakata vabastama. Võib-olla läbi ka aja mahavõtmise, läbi pisarate voolu, läbi muude selliste teadvustamiste, võib-olla ka tänu meditatsioonidele. Aga kõige olulisem on hoida enda tšakrasüsteem avatuna, sest maises plaanis elades me oleme eelkõige seotud maaemaga ja me saame inimestena olla täielikus harmoonias ja tasakaalus siis, kui meie 3 alumist tšakrat on avatud. Ehk siis väga tähtis on ka kundaliini avatud olek, sest kundaliini on energia ja kõik töötab ju energiatasanditel. Ja selleks olengi teinud näiteks sellise harjutuse nagu energiate korrastus ja energiate korrastus ja sageduse tõstmine. Energiate korrastus sageduse tõstmisega, jah. Ja neid on nüüd 2 varianti ja 3. on ka energiates korrastus tulnud juurde. Ja minul, ma arvan, et juba võib-olla 10 või rohkem aastat tagasi tulid just sellised meditatsioonid, lühemad alguses, hiljem nüüd siis ka alates 2019 pikemad. Meditatsioon hakkas pikemaid tegema ja need on mul kõik olemas minu
YouTube'i kanalil @valguskanal Marge ja neid saate kuulata ja paljud nendest on tegelikult ka üles laadimata meditatsioonidest, aga neid juba kõiki neid asju on seal mingisugune 80, selles mõttes kursuste materjalidega, online kursused ja videodega. Ja kõik on tegelikult ka ajalise ja muidugi ka mateeria taga, aga kui on õige aeg, siis tulevad kõik mõlemad. Nii et kui keegi võib-olla omab vaba aega ja ei taha tohutut summasid selle eest, siis võiksime koostööd teha, kes aitaks mul YouTube'i neid üles laadida, mis on üles laadimata meditatsioonidest. Aga muidugi ma üritan tasapisi siis ka omade jõududega neid siis saada siis üles ka neid ülejäänud meditatsioone. Ja nende olulisus ongi just see, et nad avavad keskse kanali, ühendavad maa ja taevaga. Ja kui sinu tšakrasüsteem on avatud, kui sinu jalade haldadesse ja kogu sinu keskkanalis ja tšakrasüsteemi tuleb maa, jõustav, päästav energia, siis ta avab sinu kundaliini, avab sinu astraalse, eeteriku astraalse tasandi tšakrad, siis juursakra, sakraal, nabatšakra, päiksepõimiku ja siis liigub eluenergia juba ka teistesse tšakratesse ja ka teistesse tasanditesse, mentaalsesse, kausaalsesse, atmodipodiaalsesse ehk siis ka hinge ehk siis südame tasandile. Ja sinu süda saab hakata ehk siis sinu hing saab hakata valitsema sinu mõistuse ehk ego üle. Ja ego on ka üks tüüp, kes on siia maisesse plaani saadetud sind siis nii-öelda piirangutesse panema ja teine on hirmusüsteem, mida siis kunagi siis nii-öelda hüperborea ajal juba, sellest on jälle ka selline tees, et hüperborea ajal siis mingite olendite poolt siis inimestele piiranguliseks mustriks loodi. On selline, see video, mida ma vaatasin, oli naisterahvas, kes suhtles ufodega 8. eluaastast peale ja seda me teame juba, ma arvan, kes teab, kes ei tea, et hüperborea süda oli Eesti kohas, tähendab on hüperborea süda ja sellepärast on Eesti väga tähtis piirkond siin kogu maakeral. Ja mul ei ole sellist sisetunnet, et Eestiga võiks midagi sellist olulist juhtuda. Võib-olla midagi, mingi puhastumine toimub, aga ma arvan, et Eestil on väga suur tulevik just sedama vaimse ja ütleme uue maailma teadlikkuse tasandil. Ehk siis ma arvan, et siin hakkavad toimuma suured asjad ja minu sisemuses ei ole sellist mingisugust rahutust ega muud tunnet, vaid vastupidi on siin teadmine, et siin on kõik vaikus, siin on rahu, siin läheb hästi. Nii et kes vaatavad ja kes leiavad minu videosid YouTube'is olevaid meditatsioone, siis teadke, et need kõik aitavad, need on nagu tööriistad, nad aitavad teile tõsta ennast vibratsioonides, ühenduda siis enda hingega ja tõusta vertikaalelu ajajoonele ehk siis elama hetketeadlikkuses. Ma olen rääkinud hetketeadlikkuses elamisest juba aastaid ja ma arvan 3, võib-olla isegi juba veel 2 aastat tagasi vaadati minu peale nagu imbetsilli peale. Aga praegusel ajal ma vaatan, räägivad sellest ju väga paljud ja nii valgusest kui hetkest, kui hetketeadlikkusest ja ka tasapisi hakatakse rääkima sellest, et tegelikult ei ole mingit karmat, ei ole meil vaja esivanemate asjaolu enda järel vedada, sest 4. dimensioonis on, nagu ma ütlesin, sul õigus siis otsustada, kas sina lahendad neid asju või lahenda. Kui sa otsustad neid lahendada, siis see on sinu otsus, see on sinu valik. Kui sa otsustad, et see ei ole sinu reaalsus, siis see on sinu valik ja nii on. Ehk siis 4. dimensioonis hakkad sa
60% ulatuses looma enda elu ise. Jõudes 5. dimensiooni loodki sa enda elu täielikult ise, aga siis peab olema ka sinu südametasand täielikult avanenud, et sa saaksid elada läbi südame, ehk siis, et ego ei saaks vahele sekkuda. Ja mul nüüd vahepeal läks siis see meelest rääkida, et Hyperborea ajal siis kogu planeetide ehk siis galaktika tahtis tõusta sageduses, aga mingi planeet ei olnud selleks nõus, ehk nad otsustasid, et nemad ei tõuse. Ja maakera otsustas need olendid enda juurde tuua, maakerale elama, et neid enda imelise valgusega siis ümber transformeerida. Aga kõik toimus hoopis vastupidi, ehk siis toimus selline süsteem, nagu arvutisse tuli viirus. Kui arvutisse tuleb viirus, siis kogu see arvutisüsteem jookseb lõpuks kokku ja algul siis mürgitatakse ära siis nende muude programmidega, valeprogrammidega. Ja toimus sama asi. Hyperborea hävitati ära ja tuli Lemuria ja kõik toimus otsast peale. Lemuria hävitati ära, hävines ära ja tuli Atlantis ja seal toimus samamoodi. Ehk siis viirused on väga tugevad ja võimutsevad ja võtsid üle järjest kõik need 3 tsivilisatsiooni pika peale ja Atlantis vajus siis nii-öelda ookeani põhja. Ja nüüd ennustatakse, et see Atlantise piirkond tõuseb uuesti üles, et osad mandrid vajuvad siis vee alla ja osad siis tõusevad üles. Et väga erinevatel põhjustel, mida seda ennustamisi on, et maa tuum pidi kuumenema ja see paneb siis vulkaanid purskama ja kildmaad liikuma ja muid selliseid muutusi tegema. Ei oska öelda. On ka osad, nagu meelde tuletan, Nostradamuse ennustus, et mingi komeet pidi tulema kuskil ookeani põhja, ookeani laskuma ja selle plahvatusega siis toimub siis kogu maa värisemine ja igasugused need, mis toimub, oleneb igast indiviidist, sellest, kuidas moodi sina otsustad edasi liikuda oma sageduse tasandis, tõsta vibratsioone ja läbi selle kiirata maailma seda puhast valgust ja armastust, sest see lahustab ära ka kõik selle negatiivsuse. Ja isegi kui midagi toimubki nendest asjadest, mida ennustatakse, siis iga üksikisikul on võimalus kõike seda pehmendada, leevendada, mis siis läbi nende toimuvad ja kas üldse toimub. Aga jah, ennustatakse, et 2032-34 hakkab inimkond elama siis nii-öelda paradiisis. Kõik on jõudnud ilusasti vähemalt 4. dimensiooni tasandisse, osad 5., osad 7. juba ja hakkab eksisteerima maises plaanis ainult siis selline positiivsuse, armastuse, valguse ja heaolu nii-öelda elulisus. Nii, et nagu ma ütlesin, et väga palju oleneb sellest, kui palju siis sa suudad nendest vanadest programmidest lahti anda ja ennast uutesse vibratsioonisse tõsta, aga üks oluline asi on see, sinu otsus. Sellest ma lugesin juba väga ammusel ajal, kus siis see oli ka arvatavasti mingi Magda või keegi selline vene vaimine tegelane, kus siis tegelikult ta kirjutaski, et tähtis ei ole see, kas sa oled vaimne või taimne. Tähtis on, et sa otsustad. Sinu otsus, sinu valik loeb seda, kuhu maailma sa kuuluma hakkad. Kas sa liigud edasi või mitte. Et postitasin Facebooki lehele ja ka kodulehel on blogis olemas 2020 tehtud siis ühismeditatsioonid 3 päeva järjest, oranživalguse meditatsioonid
mitte meditatsioonid, ühistervendused ja seal tegelikult kirjeldab ka seda, mida siis näidati, et mis maailmas toimuma hakkab. Samamoodi see, et toimubki maailmade eraldumine ja need, kes ei ole nõus uude maailma minema, siis need lihtsalt viiakse teise eksistentsi tasandisse. Kuidas see toimub? Ei kujuta ette, seda ei näidatud, aga jah, et uuemates vibratsioonides ja praegu lihtsalt tuli selline info juurde, et tegelikult on sellest ka palju räägitud, et kui sa oled kõrgemas dimensioonilises tasandis, kõrgemas teadlikkuses, siis kõik sinu sõnad, mõtted, soovid hakkavad materialiseeruma. Ma arvan, et me oleme juba aastaid, paljud inimesed, võib-olla mõned mitte, märganud seda, et me loome endale asju, loome endale olukordi, loome endale mingitele asjaoludele lahenemisi. Kas või et saab kodus šokolaad otsa ja järgmine päev tuleb klient, ütleb, ma ei tea miks, aga mul oli tunne, et ma pean sulle šokolaadi tooma. Või kui sa sõidad kuskile, siis lood endale parkimiskoha või siis on isegi selline asi võimalik, et sa mentaalselt räägidki inimesega, ütled, et tead, mulle väga meeldiks, et sa mulle homme tood midagi. Ja ta ei tea ise ka miks, aga ta läheb kas või kaevab aiast porgandit välja, aga ta toob sulle midagi. Et miks ta ei tea, aga tema juurde jõuab info, sest see näitab seda, et meie ei hakka elama lihtsalt enam ühisväljas, vaid ühistes energiates. Ja kui inimesed elavad ühistes energiates ja neil on palju negatiivsust, siis teine inimene hakkab seda kõike tajuma. Ja see on kõik loov energia. See kõik loob. Nii et universum ei saa lubada seda, et keegi inimene kedagi või midagi siis oma mõtetega või teadmatusega või madalusega lihtsalt ära hävitaks või talle midagi halba teeks. Olgu ta siis inimesele või maailmale. Et see lihtsalt ei saa niimoodi, et 5. dimensiooni jõuab inimene juba avatud südamega täies armastuse, reaalsuse, teadlikkuses. Nii et kõik vanad hirmuprogrammid, mis meil on sisestatud mingite sajandite jooksul, nendest vabaneda saab inimene ise oma otsusega. Ka budistidel algab aastane enese jälgimise ja analüüsimise aeg, siis iga inimene on võimeline ennast jälgima, analüüsima, kui ta seda tahab, kui ta seda otsustab. Sest kui sa juba midagi otsustad, siis sulle astutakse 10 sammu vastu ja aidatakse ja tehakse kõik, et sa saaksid oma otsuseid ja valikuid ellu viia, et kõik need energiat sind toetaks nendes. Nii et tuleb ja toimubki juba suur loomise aeg, tohutu loomine. Nii et inimesel on võimalik praegu aidata enda kehasid ka, et uutesse energiatesse järgi viia. Ja see on toitumise jälgimine. Ja kui sa tahad liha süüa ja keelad, et uutes energiatesse liha ei sööda, siis see on suurem stress sulle. Ja juba selle mõttega, et ei, mina liha ei söö, sa juba alandud oma energiaid, sest absoluutselt kõik on energia. Iga sinu mõte, sõna on energia. Keelamine on energia. Madal energia, alla tõmbav energia, tahtmisega, oma tahtega tõmbad sa ka energiaid alla. Uutes energiates toimub kõik loomine läbi armastuse, läbi südame, läbi teadlikkuse. Nagu ma ütlesin, mul on šokolaadi vaja, järgmine klient tuleb. Ma ei muretse, kuidas see šokolaad tuleb minuni, ma tean, et ta tuleb. Ehk siis see teadmine, kindel olemine, kulgemine selles. Mul on seda vaja. Šokolaadi, banaani, porgandit, parkimiskohta, ka võib-olla arsti vastuvõtul meeldivat suhtumist. Sa saad kõik absoluutselt luua, seda ette kujustades, niimoodi otsustades ja olles kindel, et see niimoodi on. Ehk siis kulgemises. Küll tuleb. Küll läheb, laheneb. See on teadlikkus. See on uus teadlikkus.
Ja kui me 3. dimensioonis programmeerime, loome, kujustame ette, siis 4. dimensioonis on otsustad ja kulged selles. Ja kõik asjad lahenevad. Ja ehk siis tegelikult hakkab sa üha rohkem ja rohkem intuitiivselt tajuma, suhtlema, olema mõjutatud ja mõjutama ja ühisteadvuses olema kõigi ja kõigega. Samas olles eraldi indiviid, aga samas pead sa teadma, et sa läbi selle mõjutad iseennast, oma elu, teisi inimesi ja kogu maailmas või seda kogu maakeral toimuvat. Nii et tasapisi inimese teadlikkus muutub, sa hakkad elama läbi südame ja armastuse kaudu ja looma armastuse kaudu, töötama armastuse kaudu. Raha tuleb armastuse kaudu. Ja samas on see ka kõik energia. Armastus on energia. Armastus ja valgus on võimas energiamuster, mis võimsalt loob, lahustab, tervendab ja seda ma olen nii palju saanud kogeda viimaste aastate jooksul ja kui ma 2020 aastast olen teinud siis valgustervenduse, viinud läbi valgustervenduse kursust, mille ma olen ise koostanud ja mille mõte mul oli juba oma 2020. aastast juba 10 aastat tagasi, sest mul tuli endale teadmine kuskil 2005-2006, et ma ei pea ütlema lihtsalt, et ma olen Reiki kanal, vaid Reiki ja valgusarmastuse kanal. Ma ei teadnud, mis see tähendab. Hiljem see sai mulle selgeks, mida see tähendab ja see ongi võimas, kõrgsageduslik energiamuster, mis lahvatusena lahustab ära kõik madala ja negatiivse. Me võime mõelda ka, et see on selline jumalik valgus, mille sa enda üle tõmbad. See on täpselt sama asi, sest sina oled Jumala kehastus siin maises plaanis. Sa oled peegeldus Jumalast, sa oled tema nii-öelda väike närvirakukene siin maises plaanis ja sul on samasugused omadused, võimed ja teadlikkus. Ja sa elad mitmedimensioonilise inimesena ja kui sinu vibratsioonid tõusevad, sinu teadlikkus, sageduse tasand tõuseb, siis oled sa suuteline ühenduma enda kõrgemate mitmedimensioonilise tasandi kihtidega, millest siis kõige kõrgem tasand või kiht on siis sinu päritolu koht, kust planeedilt sa pärined. Mina oma meditatsioonides ühendan sind tuleviku mina meistri tasandiga, kas see on nüüd see kõige viimane või mitte, aga see on ka väga võimas ühineda tuleviku mina meistri tasandi südame potentsiaaliga ja selles tasandis siis teha enda kogu eksistentsile täielik restart ja puhastus. Ja ka siis eellastele anda vajalikku energiat ise hakkama saamiseks ja tõsta ennast iseenda elu ajajoonele, elamaks siis iseenda elu ajajoonel ja et sinust järgnev põlvkonnad ei pea enam esivanemate asju järgi vedama, vaid nad elavad iseenda elu ajajoonel. Ja see on kõikide inimeste, kes on 4. dimensiooni jõudnud, siis nii võimetekohane kui ka võimekus ise otsustada, ise luua, mitte ühineda ja mitte vedada järgi nii ellaste kui iseenda eelmiste elude kui ka elatud elu asjaolusid. Sa ei pea mitte midagi vedama järgi, sest kui sa elad hetkes, hetke teadlikkuses, siis hetkes ei ole ju mineviku asju. Horisontaalis elades elad sa kohe kordad mineviku asja, jälle, kui nii kauga ära õpid, aga elades hetkes, hetk. Nüüd minu eelmises hetkes ei ole enam seda hetke, või selles hetkes pole eelmist hetke, mida ma just rääkisin. Aga hetkega lood sa järgmist hetke. Hetkes oled sa olevikus. Olevikus saad vaadata minevikku ja muuta ka seal olevaid asjaolusid. Ka eilsel seansil me liikusime kliendiga tema lapsepõlve ja muutusime selle mustri, kust kohast ta
terve oma elu, 45 kuigi palju aastaid, elas selles mustris, et tal oli hirm saada hüljatud, et ta pole piisav, ta pole hea, ta on vale, ta on halb ja teda võidakse hüljata, et ta jääb üksi. Ja kogu elu on tema tema elu kujundanud seesama muster, kus talle kõik inimesed, kõik olukorrad on andnud seda kogeda. Nii, tõustes 14 dimensiooni, see enam ühine selle mustriga, vaid sa astud sellest mustrist välja. Aga enne on hea vaadata selle mustrile otsa, kui sa teda tead. Kui ei tea, siis vaikselt kerkivad üles, kas nüüd enne tõusmist või peale tõusmist. Ehk siis 2021 peale seda tõstmist, globaalset tõstmist, kus inimestesse sisestati 1000 hertse kõrgsageduslikku energiat, see lihtsalt tõi välja neid vanu mustreid, et inimene pidi nendele otsa vaatama, neid vabaks andma. Ja selle jaoks ei ole vaja mingit tohutu suurt tööd teha, vaid vaatama selle asjaolule ehk siis selle mustrile ja ütlema, et okei, ma aktsepteerin sind, et sa olid. Aga minu reaalsus sind pole. Ma tänan saadud kogemuste eest. Ma olen nii tänulik, et ma kogesin neid asjaolusid ja nüüd ma tean, mis see tähendab. Ma olen selle ära kogenud. Ma ei ütle õppinud, sest kui ma ütlen õpin, siis ma muudkui õpin, ma saan juurde. Ma kogesin need asjad ära, ma nüüd tean. See teadmine on minu sees, mul pole vaja seda enam kogeda. Ja hetke reaalsuses mina otsustan, et minu elu oleviku reaalsus, seda ei ole. Aksepteerides minevikku ei sünni neid sündmusi ja asjaolusid enam tulevikku. Ehk siis, kuidas see ütlus oli, kui ma lepin sellega, mis on, kaotab minevik oma tähtsuse, olevik on võti. Et kui ma aksepteerin seda, mis oli, kaotab minevik oma tähtsuse, olevik on võti. Olevikus lood sa tulevikku, olevikus võid sa aksepteerida minevikku. Neid mineviku varje, neid teadvustada. Need hakkavad vaikselt uutes energiates üles kerkima asjaoludena, terviseprobleemidena. Ja võib olla nii, et täna on sul liigesed vallutavad või kuskilt poolt mingi organ annab tunda ja homme pole mitte midagi. Ehk siis need on puhastumised. Samamoodi toimub peavaludega ja võib-olla mingite muude seljavalude või mingite muude asjadega. Vanad terviseprobleemid võivad üles kerkida selleks, et nad saaksid lahkuda. Ja sinna võid alati kaasa aidata just sellega. Näiteks põlved valutavad, siis küsid endalt, aga mis minus on, millised emotsioonid on selle taga, selle asjaolu taga. Ja ikka oma klientidele räägin seda, et kõik pärineb sinu enda sisemusest ja baseerub emotsioonidel. Ükskõik, mis sinu elus ei ole, küsi, mis minus on, et see asi on üles kerkinud, ma seda nüüd tajun siin või see asi toimub. Ja vastuse saad sa emotsioonidest. Ja eile ka me analüüsime just see ja inimene ütleb ka, et ta teadvustas, et ta pole piisav, et tal on hirm, et teda hüljatakse, aga mis emotsioonid seal taga on? Ikkagi alaväärsus, hirm, rahulolematus, leppimatus, aga eelkõige muidugi ikkagi hirm. Ja kõige olulisem, iseenda mitte armastamine. Kui sa ennast armastad, kui sinus on iseenda armastamine, siis sul ei tuleks ju pähegi, et sa pole piisav või et keegi võiks sind hüljata. Me tuleme ikkagi kõiki neid asju siia maailma kogema ja seda on ka väga raske inimestel nagu sellega leppida, et mis mõttes, eks ju. Aga siia maailma sündides ma võtan vastu otsused, ma läbin need ja need ütleme kogemused ja need alandamised ja need ütleme mis iganes raskused ja inimhing ongi tänulik nende kogemuste eest ja ta viib sinna hinge reservaari need kogemused ehk siis
mulle ka kunagi tuli informatsioon, et maailma sünnib siia hingefragment ja viib siis hingereservaari kogemusi ehk siis sellesse mitmetasandilisse, mitmedimensioonilise kihi kõige ülemisse kihti viib need kogemused. Ja olen näinud ka lapsi, kes käib iga öösel, viib oma koduplaneedile ehk siis sinna hingereservaari neid kogemusi. Nii et inimesel on siin maises plaanis suur missioon ja teiseks suured võimalused, mida ta ei saa seal, kust kohast on ja tulnud, kust ta pärineb. Et neid kogemusi on oled sa tulnud ise siia saama ja võtnud vabatahtlikult vastu, et sa neid läbid. Ja teine nüanss selle juures on see, et need samad olendid, kellest ma rääkisin, kes seal nii-öelda hüperboreaal, selle ego ja hirmud. Minu kass siin tegutses. Küüsiva tervitada. Hirmud inimestele nii-öelda programmideks peale pani. Ja miks ta pandi sellepärast need peale, et inimestelt saada energiat kätte, sest need olendid toituvad inimeste energiatest ja just madalatest energiatest, negatiivsest energiatest. Armastuse valgust nad ei kannata. Ja selleks, et seda luua, ongi hirmuprogramm, et me elame läbi hirmu juba sajandeid ja ego nii-öelda kannustamise all ka sajandeid, ehk siis ego ongi meie mõistus ehk egoteadvus. Mõistus valitseb südame teadlikkuse üle. Kass. Mõistus valitseb südame teadlikkuse üle, ei lase läbi südame elada. Nüüd hakkab see kõik ära lahtuma ja muutuma. Ja inimene hakkab elama läbi tunnete, läbi siis teadvustamise. Nii et kõik asjad aitavad kaasa sul uutesse energiatesse kaasa minna, toitumine, hingamine, liikumine, aga eelkõige mõtlemine. Mõtlemine on kõige olulisem asi nende juurest, sest mõtlemise alla käivad kõik need emotsioonid, ego all vangis olemine. Et minul on YouTube'i kanalis tehtud siis mõistuse poolt loodud mustrite puhastamise meditatsioon, pikem ja lühem, alateaduse meditatsioone, pikemad ja lühemaid. Aga igapäevaliselt oluline on ikkagi see energiate korrastussageduse tõstmisega, et sa oma vibratsioone saad tõsta ja nendesse ankurduda ja harjutada ennast. Ja siis näed sa juba ka seda, et see toit on mulle parem, niimoodi liikuda on parem ja liikumine on üks oluline asi, mis aitab sul just maaga ühenduses olla ja alumisi tšakrad aktiveerida, et see energia liiguks siis alumistest tšakratest kõrgematesse tšakratesse ja tšakrad on ju ühendatud meie kehadega ehk siis eeterliku, astraalse, mentaalse, kausaalse, atmalipudiaalse kõikide kehadega ja ka neid tasandeid siis aktiveeritakse ja avatakse. Nii et liikumine on väga oluline asi, mis aitab siis olla looduse ja maaga ühenduses ja avada sinu siis tšakrasüsteeme ja kõige olulisem ongi siis maiste tasandite tšakrad, sest me elame maises plaanis ja me oleme seotud maaga, maa energiatega ja see on kõige loovam energia üldse siin maises plaanis on maa energia. Ja teine on siis meie enda südame teadlikkus, südame energia. Läbi südame oled sa ühenduses universumiga, läbi südame või südame kaudu saad sa kõiki teadmisi, mis universumis on, sest sina oledki universum. Nagu ma enne ütlesin, sa oled Jumala kehastus siin maises plaanis ja sa hakkadki olema, mida kõrgemal sagetasandile liigud, 4D, 5D, 6D, 7D, hakkadki olema nii-öelda jumalik olend siin maises plaanis, selle kõige otsesemas mõttes. Nii et tahtega ei saa me midagi teha. Tahtega me kaotame energiat, hirmuga kaotame energiat ja
meie vibratsioonid langevad, nii et tuleb olla siis kulgemises ja teadlikkuses, mis on sulle parim ja teadlikkuses, et sinu keha ise hakkab tegema valikuid ja sinu teadvuse muutudes hakkad sa olema teistes nii-öelda teadlikkuse tasandis, kus lihtsalt sa näedki maailma suuremas plaanis ja ei allu enam sellistele madalatele ihadele ega sind energiates alla tõmbavatele asjaoludele. Ja ka vanad lapsepõlvest saadet kogemused kustutatakse tähtsusest, nii et vanematelt saadud programmid kustutatakse tähtsuselt uues 4. dimensioonis. Kui sa tunned, et sul on mingid abistavad materjale vaja või meetodeid, siis loomulikult saad sa neid kasutada, aga tavaliselt toimubki, nagu ma enne mainisin, läbi pisarate, emotsioonide väljumise ja ka võib-olla kehalise puhastumise, kõik need vanad programmid, mis sinust kustutatakse ära, nii et need ei oma enam sellist aktuaalsust ega tähtsust. Ja nii et kõige olulisem ongi enda vibratsioone tõsta, sest kui uude teadlikkusse saad, siis kõik asjad lahenevad ise. Mina ka omal ajal sain konstellatsioonides, osalesin, minu reikiõpetaja tegi neid, Tartus käis tegemas ja ka ühtede teiste abilistega ja ka siis ise ja ka klientidega liikusin eelmistesse eludesse ja lõpuks ja lahendasime seal neid asjaolusid, mis iganes ei olnud teiste inimestega või olukordadega ja lõpuks tuli minust see teadmine, et aga mis ma siis teen, et ma elan olevikus, aga ma olen kogu aeg minevikus. See tähendab seda, et ma ei elagi oleviku elu, vaid ma olengi kuskil minevikus kogu aeg ja toon neid mineviku energiaid olevikku ja siis mõtlen, et miks mul tulevik ehk homne päev on kogu aeg mingisugust jamad käivad, eks ju. Ei ole emotsionaalselt, ütleme, täielikus rõõmus. Ja vaikselt iseenesest, mitte oma tahtega, need lihtsalt kadusid ära, isegi kliendid kadusid ära, kes soovisid kuhugi rännata mineviku asjaoludesse. Ehk siis ka ümbritses maailmas see kaotas aktuaalsuse. Minu reaalsuses neid asjad siis vaikselt lahtusid ära. Ehk siis ma tõusin teadlikkuses, arvatavasti juba enne 4. dimensiooni, kus ma hakkasin siis mõistma, et ma loon iga selle oma teoga ja loon oma sooviga või nii nagu minule tuli selline teadmine, aga kui mina nii ütlen, siis nii on. See tähendab seda, et kui mina nii ütlen, siis ma ise loon kõike. Nii et väga tähelepanus tuleb olla enda siis sõnadest ja soovidest. Nii et nullida neid egoprogramme ja see ei ole võib-olla lühike tee, vaid pikem tee. Ehk siis nagu mainisid, enda jälgimine, analüüsimine, aga uutes energiates on kõik võimalik. Nii et kui näiteks minu juures seansil käia, siis võib kusagil 3 kuu jooksul need programmid hakata väljutuma ja tulla esile ja asjaolud lahkuma, aga võib-olla ka lühemalt. Samamoodi häälestuspühitsused, kas reiki või valgusterenduse kursusel, ka reiki häälestusinitsiatsioonid on õigem öelda, olema ühitanud siis uue maailma energiatesse ehk siis otse algallikas sühendumisega, mitte olema siis mingites vahepaikades, mingites süsteemides. Nii, et arvangi, et ma olen selline valgusesse tõstja ja ühendaja, kes aitab inimestel ühenduda looja lättesse ehk siis Jumalasse, ehk siis iseenda allikasse ja hakkama olema ise nii-öelda valguse energia vastuvõtja, mis siis käivitab sind maises plaanis olema siin täielikus enda jõus ja väes, enda suutlikkuses ja võimekuses luua. Nii et seanssidel, kursustel, hiljem võib olla puhastumisi, unes võid näha igasuguseid, mis iganes sõdasid või muid selliseid asju, need on kõik mittevajalike mustrite, mudelite, programmide väljumine. Olen ise saanud ka kogemuse, et
Riina Agreetial Lepoja tõlgitud raamat Teelos, kus seal soovitati minna Teelosesse Sastamäele siis puhastuma öösel une ajal. Ja kui ma seda palusin, siis ma ärkasin öösel keset ööd üles selle peale, et see on mingid kašmaare ja sõdasid ja mis iganes nägin unes ja mõtlesin ka, et ma tahtsin nagu puhastumist, mitte seda. Teisel ööl sama ja siis mul tuli meelde, et muidugi, et tegelikult toimub ju nende, kui ma tahtsin puhastumist, siis mina näen, kuidas moodi astraali väljuvad ära need mittevajalikud mustrid, mudelid, kõik see negatiivsus ja raskus ja ma näen unedes lihtsalt neid selliste piltidena, selliste nii-öelda ka filmina ja neil tuleb lihtsalt minna lasta. Et unenägudest ka enamus unenäod on võib-olla sellised puhastumised, et eks sellest on ka pikemalt võib-olla võimalik rääkida, aga hetkel läheks see võib-olla väga pikaks, et enamus unenäod ongi need selliste mustrite mudelite väljumine, aga kui me räägime neid mitmetel inimestel edasi või ise päevad otsa mõtleme, siis mis me teeme? Me kinnitame nad uuesti enda hetke ellu. Nii nagu ka mineviku rännates, eelmistes eludes rännakutes, me toome nood sündmused siia sellesse ellu ja loome sellest homse päeva, ülehomse ja tuleviku. Nii et seda tuleb ka siis hakata aru saama ja mõistma ja tavaliselt, kui teadlikkus muutub, siis inimene mõistabki selliseid asju. Hakkad olema siis teadlik vaatleja ja kulgeja ja sulle kulgemises antakse seda, mida sa vajad. Ehk siis sinu sees on rahu, vaikus ja universum teab, mis sulle on parim ja annab sulle seda. Ei ole vaja pingutada, punnitada ega siis teistmoodi, ütleme, kuidagimoodi tahtega iga päev muretseda ja mõelda, vaid tead, mis sa tahad ja kõik kulgeb sinuni, kui sinu sees on see rahu, vaikus ja teadlikkus. Nii et kõige tähtsam ongi ennast tõsta hetke teadlikkusesse ja teadvustada siis, millised meetodid aitavad siis seda teha sinule, et olla maaga sünkroonis, hingata rahulikult, aga kui sinu mõttetöö on tasakaalus ehk siis teadlikkuses, siis sa hingadki rahus, sest hingamine läheb paigast ära siis, kui sa oled närvis või erutunud, enam-vähem sama asi. Maaenergiate aktiveerimine läbi kesksekanali koos kundaliiniga ja südame tasandi võimendamine ja ego vaigistamine. Enda kursustel nii reikis kui valgustervensel õpetangi südamelt küsimist, ehk siis keegi on ka öelnud seda, et see on nagu, kuidas see oli, hinge südamikult küsimine, vist oli niimoodi, et kui sa õpid südamelt küsima, siis hakkad saama rohkemalt vastused oma sisemusest ehk intuitsioonilt ja seal on ka teine meetod, ego vaigistamine. Et iga kord, kus sul tuleb mingi mõtete müra, siis sa saad öelda, et ego vait, mõtted kinni, nagu raamatu paned kinni, mõtetest energia välja ja hingeda tšakrasse kuldvalge energiapall. Hingeda tšakra on sinu peakool olev 15 sentimeetri kõrgusel tšakra, mis reostub siis sinu negatiivsete muremõtete, aga ka medikamentide, alkoholi ja narkootikumidega. Ja kui alkoholist rääkides, alkohol on üks asi, mis sind vibratsioonides ikka korralikult alla tõmbab. Samamoodi nagu need kemikaalid, mis on toitudes, nii et jälgige, mida te poest ostate, kui palju eesid seal sees on, maitse tugevdajad ja maitse tugevdajad, mis teine on siis veel, ühesõnaga hetkel ei meenu, aga põhimõtteliselt neid eesid on väga palju toitudes. Proovige ise rohkem teha, proovige osta talutoodangut ja inimestena tegelikult kutsun kõiki üles võib-olla mitte ostmagi neid poe asju, sest ja võib-olla siis muutub ühiskonnas tootmine, aga kindlasti uutes energiatesse tootmine muutub. Ja kindlasti inimesed hakkavadki eelistama rohkem puhtaid toite
mina mäletan lapsepõlves, kus olid kõik saiad, leivad ja kõik muud tooted olid tegelikult kemikaalideta. Mis siis nüüd juhtunud on? Et vähe sellest, et väetatakse, siis ka pannakse või nendesse toiduainete sisse neid väetisi, et samas need saiad, leivad seisid ka omal ajal väga hästi. Miks nüüd on vaja mingit tohutut säilitusainet sinna sisse panna? Nii et aga see kõik tuleb, kui sa liigud edasi uude teadlikkusesse ja ei hakata enam nii palju siis mürgitama asju. Liikumine, nagu ma juba mainisin, see aitab siis alumisi tšakraid ja kogu energosüsteemi käivitada ja maaga ühenduses olla. See on väga oluline vaimsele olevusele, kes on hingestatud siin. Vaimne olevus maisplaanis, et olla rahus, tasakaalus ja teadlikkuses ja energiates. Nii et kõik see jutt on selleks, et sa saaksid oma energiavibratsioone niivõrd palju tõsta, et tõesti ka kaasa minna 2027 aastal toimuvale uuele globaalsele tõstmisele. Ja kindlasti inimkond jõuabki sinnamaani, et paljud inimesed on võimelised siis kaasa minema, sest vastasel juhul poleks ka seda, neid, kes on näinud juba tulevikku. Ka selle naisterahva, kes ufodega on suhtlenud, on näinud seda tulevikku, et 2030, 32-4 toimubki tõesti see nii-öelda paradiisi maa peal nii-öelda nagu elukeskkonna siis nagu kuidas ma ütlen, toimumine. Et tõesti inimesed hakkavad elama kõik rahus, harmoonias, heaolus, rõõmus ja õnnes ja teadlikkuses ja loomises ja tõesti iseenda loomises. Ja mis on siis oluline, ongi uuesti ütlen, see energiate korrastussageduse tõstminega, sest kui sul on suur väli, auraväli, siis sa ei resoneeru ka välisest mingisuguste hirmutavate asjadega. See on ülemineku ajaks praegu hea kuni 2027 aastani, võib-olla mõned aastad veel. Ja need välised energiat võivad sind hirmutada ja ärevusse ajada ja energiates alla tõmmata, et olla rohkem kaitstust, olla rohkem hoitud ja turvalisuses. Saad sa siis teha neid harjutusi, sest nagu ma ütlesin, minu missioon see on olnud ja algul ma ei saanud aru, miks ma neid kõike teen, aga nüüd ma tean, et see on just selle jaoks, et inimesed saaksid enda energiates ennast siis kaitsta, hoida, puhastada, tõsta ja minna kaasa uude teadlikkusesse. Nii et teine energiate korrastussageduse tõstminega, mis see harjutus on juba selline, kus sa energiates rohkem puhastad ennast ja tõesti tõstad ka ennast vertikaalelu ajajoonele ehk elama hetke teadlikkusesse ja ühendud otse looja lättesse ehk algallikasse. Sa hakkad baseeruma algallika energiatel. 2019 lõpus näidati mulle sellist, et inimesel on 2 võimalust. Üks on otse algallikas ühenduses ja baseeruda algallika valgusel ehk siis jumalikul valgusel ehk siis iseenda jõul ja väel ja saada kogu aeg sealt juurde seda energiat, olla püsivas energia vahenduses. Teine oli siis selline viltune tee, mis tähendas seda, et inimesed kasutavad, baseeruvad või abivahendeid olendite ja muude selliste abistajate näol, mis ei ole ka väga vale, aga sa annad selles enda jõu ja väe ära tegelikult. Ka siis, kui sa kellegi poole pöördud, et abi saada, sa annad tegelikult enda jõu ja väe ära, kui see on pidev. Kui see on mingi selline tõesti väga-väga oluline olukord, kus sa teisiti ei saa hakkama, siis on see ainuke abivahend. Aga kui sa ainult sellele baseerudki regulaarselt ja püsivalt ja ise ei taha absoluutselt mitte midagi enda jaoks teha, siis on enda jõu ja väe äraandmine. Nii et tulevikus 4. dimensioonis ei siis
toimi ka enam mingite karma asjade, nagu ma ütlesin, vist juba rääkisin sellest, jah. Nii et sa hakkad looma ise ja sul on võimalik ja võimetekohane ise otsustada, luua, mis sinu elu siis ümbritseb ja milles sa siis elad. Nii et oluline ongi siis hoida oma tšakrad, eriti alumised tšakrad avatuna ja tõsta enda vibratsioone, siis sinu teadlikkus ja teadus muutub ja sa hakkadki maailma nägema suures plaanis, ehk siis sa liigud kaasa uute energiatega ja võimaldad kõike seda enda ellu ja aitad ka luua paremat maailma, paremat elu selle maakera peal, kus me elame kõik. Paremat reaalsust heaolus, külluses ja küllus on sinu loomulik olek. Raha on energia, raha tuleb sinu poole rõõmuga. Otsusta, et sul on kõik võimalikud vahendid kõikide asjade endale soetamiseks ja lubamiseks ja raha voolab sinu juurde täielikus vabaduses. Nii et sinu ülesanne või võimalus on siis ennast energiates tõsta, mis iganes viisidel. Mõtted jälgides, analüüsides, emotsioone vabastades, toitumist, hingamist ja liikumist jälgides, aga kui mõtlemine on positiivsuses, siis sa iseenesest valid liikumise, toitumise, hingamise just selle õige, mis on sulle siis heaoluks ja sind tõstev. Nii et endaga tegelemine on praegu üks oluline asi, aga just sellisel tasandil, millest ma siin täna rääkinud olen, et sinu kõrgem mina hakkaks domineerima sinu mõistuse ehk egoteaduse üle ja sa saad vabaneda kõikidest nendest hirmumustritest, mis sind siis ka alla tõmbavad. Hirm, et ma pole piisav, hirm ellujäämise ees, hirm hakkama saamise ees, hirm, et sind hinnatakse ja nii edasi. Inimestel on tohutult palju hirme. Tea, et see kõik on üks suur illusoorne mäng. Kogu see maatriks maailm on üks suur illusoorne mäng ja sinu ülesanne on hakata selle mängu juhiks, mitte olema selle mängukann. Ehk siis selle mängu nii-öelda mingi ettur. Kui sina teadustad ennast looja olevusena, siis tasapisi, rutem või hiljem hakkad sa tegelikult mõistma, et sina lood kõike. Iga oma sõna, mõtte, teoga lood sa. Ja sina lood selle reaalsuse, milles sa siin maailmas elad. Ja mida kõrgemas sagedus oles, 4D, 5D, hakkad sa hetkeliselt iga oma sõna ja mõttega looma. Ja mida sa tahad siis oma ellu luua. Milline on sinu reaalsus, mida sa tahad luua. See oleneb kõik sellest, kuidas sa maailma suudad vaadata, kas siis 3D maailma tasandilt või siis 5D maailma tasandilt või veel kõrgemalt. See oleneb kõik sinust. Ehk siis mõistma, et see maatriks maailm ei kao mitte kuhugi, vaid ta teiseneb 4D tasandile. Ehk siis sinu võimalused. Sa hakkad 60% looma enda elus ja sinu võimalused avarduvad ja sul on võimalik hakata elama palju imelisemalt ja loomingulisemalt. Ja lõpuks liikudes edasi 5D maailma, kus siis eladki sa läbi oma südame teadlikkuse, kus egol ei ole enam kohta. Nii et võti on siis energia omamine, armastuse energia omamine. See, et sa oled energeetiline olevus, baseerudes looja lätte puhtale valgusele, selle võimsale loovale energiale. Ja siis hakkab see energia voolama igasse sinu elu aspekti.
rahasüsteemi, suhete süsteemi, kodusüsteemi, mis iganes töösüsteemi. Hakkab sul olema selline töö, mis on sulle meelepärane ja hobiks ja olles sisemiselt iseenda armastamises rahus tasakaalus, tõmbad ka sa enda ellu sellise kaaslase. Mitte vastupidi, kes tuleb sulle andma mingisuguseid õppetunde, vaid ikkagi kõik baseerub pärineb sinu enda sisemusest. Ja kui sinus ei ole enam madalaid emotsioone, ehk siis negatiivseid emotsioone või sind alla tõmbavad emotsioone, siis sa ei saagi seda luua. Sa lood seda, mis sinu sees on. Ja üks viis, kuidas enda mõistuse üle siis valitsema hakata, ehk siis seda egot vaigistama, on see, kus sa paned ennast sellisesse olukorda, mille kohta pole sinu egol või mõistusele mingisugust vastet. Mõistuse ruum on siin nii-öelda kolba taga, kuhu siis mõistus loob siis neid mustreid mudeleid, mille järgi reageerida. Et missugune olukord on sinu jaoks selline mõnes asjaolus, kus näiteks lähed tundmatusse metsa ja kõnnid seal edasi teadmata, kuhu sa lähed. Mõistus lülitab välja, sest tema ei tea enam, kuidasmoodi teha ja sa hakkad läbi südame, läbi enda sisemise teadlikkuse siis asja võtma. Kuidasmoodi seal siis metsas siis edasi liikuda ja kuidas sealt siis ellu jääda ja kuidasmoodi siis hakkama saada, et sealt siis välja tulla. Või siis mingis muus olukorras või siis tõesti tahtega, nagu mina õpetan, et ego vait, et kujustad ette, et paned seina peal klõpsti tule surnuks nii-öelda sellest lülitist või arvutiekraanil ristist programmi kinni. Et ego vait, ei sekku. Ehk siis tähtis on olla iseenda reaalsuse peremees ja teadvustada, et sina oled see looja olevus ja sina lood seda elu, mida sa elad ja et see maailm on illusoorne mäng ja sina oled oma mängujuht. Mitte oodata, et keegi sulle välisest maailm midagi annab või arvata, et keegi karistab sind, kui sa midagi nii ei tee või et et näed, et nagu vanasti oli, et vanemate patud kuidas on, pannakse siis laste peale või laste peale, tuleviku põlved peale. Need on kõik vana süsteemi reeglid. Kui sa otsustad, et see kehtib, siis see kehtib sulle, sest sa ise lood seda. Nii et mida edasi, seda rohkem sa ise lood. Kui sa arvad, et see nii on, siis ise lood. Kui sa arvad, et sul on vaja karmaga tegeleda, siis sa ise lood seda enda ellu. Sa ise alandad sellega enda vibratsioone ja oledki sellises teadlikkuses, kus tulebki neid asju teha. Aga jällegi uues maailmas pole sellistel süsteemidel ja meetoditel enam kohta. Nad minetavad enda tähtsuse ja jõudes 5. dimensiooni neid enam ei eksisteerigi, sest sinu teadlikkus on niivõrd teisenenud, et neid enam ei ole sinu jaoks olemas. Sest siis oled sa juba täielikult sellest välja kasvanud. Nagu juba mainisin, et minule tuli juba 2020 aasta alguses selline teadlikkus, et me oleme võimete kohaselt looma ise oma elu. Tegema valikuid, millega me ühineme ja kas me laseme nendel asjadel oma elus olla või mitte olla, olgu nad siis mis iganes muud asjad, esivanemate või enda elude asjad või mingisugused muud, ütleme, konkurentsid või piirangud. Me oleme tegelikult kõik võimalikkuses. Me elame kõik võimalikkus, me oleme kõik võimsad. Kui sa ise otsustad niimoodi. Kui sa tahad edu omada tööalaselt, siis tuleb otsustada, nii, ma
tahan seda teha, mulle meeldib, see on mulle hobi ja meeldiv tegevus. Ja juba see otsustamine on üks samm universumi jaoks. Aga võib-olla lihtsalt, et seda saavutada, võib-olla ka paned ennast kuhugi kursusele kirja, et ennast täiustada ja universum loob sulle kõik võimalused, avab kõik teed, saadab igasugused variandid sulle, mis võimaldavad seda tegevust teha. Olen seda ise kogenud ja soovitan, proovi, katseta ja see läheb niimoodi. Nagu hakkad muretsema, nii lood seda, mille üle muretseda veelgi juurde. Siin ongi üks reegel selle juures see või reegel või ei ole reeglid ja piiranguid, need loome ise tegelikult, aga ütleme, et ongi nii, et kui sa midagi tahad, siis tuleb see asi lahti lasta, anda universumisse lahen ja öelda nii-öelda Jumalale universumile, et vot see asi on minu jaoks õige ja olla kulgemises. Kõik muretsemised ja peaga üle mõtlemised, need tuleb lõpetada, vaid teada, et see asi tuleb, see on sinu elus. Ja see tuleb ja on. Sulle antakse kõik võimalused. Nii et vaimsus ja mateeria on tegelikult võrdväärsed energiat, tuleb ainult osata nendega siis kuidas ma ütlen, neid kasutada, nendega käituda. Nii et luua, mateeria ei ole halb, aga kuidas seda luua? Luua rõõmuga, luua teadlikkusega, rõõmustada elu üle. Minu arust ütles kunagi Vigala Sass, et elus mõte on see, et sa liigud kogu aeg edasi, tunned rõõmu sellest, oled õnnelik ja saad teadmisi juurde. Ehk siis pidev rõõmu, õnne, tänulikkuse tunne elatud elu üle. Ja sul kõik asjad õnnestuvad. Nii et hakkan lõpetama nüüd seda tänast, vaatan kella, räägis päris pikaks on läinud. Nii et teadvusta, et sa ise tulid mängima seda illusoorset mängu siia maatriks maailma. Ja vastavalt sellele, kui sa selle oled endale selgeks mõelnud, siis kindlasti sulle selgineb see asi, et mina olen looja olevus ja mina juhin seda mängu. See kõik on illusioon. Teine tuleb, ütleb sulle halvasti, siis tead, et see tegelikult on illusioon. Illusioon selles mõttes, kui ta ütleb sulle halvasti, siis mis on emotsioonid, mis sinust tekivad? Imelist kulgemist sulle uutesse teadlikkuse tasanditesse, uude maailma valguses ja armastuses. Ja valgust armastust sulle. Aitäh, et kuulasid. Aitäh, et oled olemas.